Abaqhubi bayabongozwa ukuba bathobele imithetho yezendlela nanjengoko kuthe bhazalala ezindleleni abantu bebuya kwiiholide zeKrisimesi. Beliluqilima ukhuseleko kuhambo lwalo nyaka lokwenyuka intaba ikanana lwebandla labaNazaretha asebuhleni. Babambe umngcelele abahlali baseGalvindale eGqeberha emva kokubulawa ngokungenalusini kuka-Constable Callan Andrews. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwa nje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo limelwe ezandla Botani Mzonzundu. Unyukile umthamo wezithuthi ezindleleni kule mpelaveki nanjengoko abantu bebuya kwiiholide zikaDisemba, amagosa ezendlela athe bhazalala ezindleleni eqinisekisa ukuba abantu bakhuselekile. Kwinyanga ephelileyo ngamakhulukhulu abantu abathe babanjwa ezindleleni bebanjelwa ukuqhuba bephantsi kweempembelelo zotywala, ukuqhuba ngesantya esiphezulu kwanokuzama ukufumbathisa amagosa ezendlela. Kusoleke abantu abangaphaya kwama500 ususela oko ziqalile iiholide zehlobo kulo lonke eli. Iphondo laseGauteng, Mpuma Koloni ankqenkqeza phambili ngokuba namanani engozi kwakunye nabantu ababhubhe kwiindlela zala maphondo. Amarhamente ebandla lakwaShembe angaphaya kwe-40,000 avuke ezinzulwini zobusuku athabatha uhambo lusingise kwintaba engcwele ikanana endwedwe kwiphondo laKwaZulu-Natal. Kulapho ezimvaba zithandaza khona zisenza nezindululo zokuqala konyaka. Zikhokelwe inkokheli yebandla uMduduzi Shembe, ukanti olu hambo luza kuqhuba iintsuku ezintathu. Luhambo olu nonyaka nje oluphawula iminyaka 114 kambe linika amarhamente ithuba elityebileyo lokuya kunqula kule ntaba iintsuku ezintathu esenza ke la marhamente izindululo zokuqala konyaka. Ngoba sifike sisacrifice nje shiswa ilanga kanje senzela ukuthi unyaka siuqale kahle. Njengamanje ngoba silana esehomisi siphumule siselokhuzaneni sisukele ebuhleni saya emaqadini saphumula sasuka emaqadini saya ePhalishini njengamanje silama sisuka la siye homisi straight sofika homisi ke bese siyalala ke bese kuqhubeka uhambo lethu lakusasa. Ukanti baqhwabele ukhuseleko olwenziwe luqilima njengoko kutyalwe namapolisa aza kuthi chu namarhamente. Ayiphephile kakhulu kuphephile njengoba nibona nje kunama-ambulance kunama-water tank ayikho into engekho nje sisafety nje kakhulu sisafety kakhulu ngayo yonke indlela akekho umuntu futhi asikaye sibe nayo inkinga kuthiwa khona umuntu osewile ngo-BP ngeza sokuthi khona amanesi khona ayikho into engekho isafety inkulu kakhulu kulolu hambo uyisafety inkulu kakhulu. Ngelixa ezakulala endwedwe namhlanje ze athabathise kwakhona ngomso ebhekise imibombo kwintaba yasekanana. Inkokeli ze-ANC zindwendwele eKapa namhlanje ngelokulungiselela imibhiyozo yeliqela yokufinca iminyaka 113 neza kubanjwa kwibala laseKhayelitsha kule veki izayo ngomgqibelo. Nobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi bathabathe esi sigqibo sokubamba le mibhiyozo kwesi sixeko ngelokunika abalandeli balo mbutho ithemba kwakunye nokuqinisa amasebe. Zonke indlela ziza kube zijongise kumabala aseKhayelitsha eKapa ngomgqibelo weveki ezayo nalapho amalungu nabaxhasi bombutho we-ANC baza kuthi bayokubhiyozela iminyaka 113 sukela oko lo mbutho wathi wasekwa. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi oku kuyinxalenye yokuqinisa amatyathanga namalungu we-ANC kwelaphondo. Here in Cape Town we've been fighting a bigger battle of the trains in the townships, which is eating in the pockets of the poor. And then we know that there are land issues here. Our people are actually living in squalor here in Cape Town. Land is not provided by the provincial government. We are here to say to them, don't give up. The ANC will fight for you.
Nyakenye lo mbutho ububambe imibhiyozo kwibala laseMbombela eMpumalanga nelithwala abantu abayi-40,000 ukanti kulo nyaka lo mbhiyozo uza kubanjelwa kwibala laseKhayelitsha nelithwala abantu abayi-2,000. Kusenjalo uMbalula uthi baza kubonelela ngezithuthi eKhayelitsha nakwiindawo ezingqongileyo kwabo bafuna ukuya kulo mbhiyozo ngomgqibelo. This is the constituency that vote for the ANC religiously, without questioning. In the last election, they did not come out in their numbers. And we are here to rekindle our connection with them, that we're still about you. Your movement, the African National Congress, fight for you and fight for your rights. Usihlalo we-ANC uGwede Mantashe uphinde waqinisekisa ukuzibophelela kwalo mbutho ekugcineni isithethe sawo sokuya kwinkonzo necawa. uMantashe ucacise ukuba kutheni bekhethe indawo yaseKhayelitsha ukuba isingathe imibhiyozo yalo nyaka. Khayelitsha is where our people are. We're taking the organization to them. They must have a sense of the ANC valuing them. So we're in Khayelitsha because that's our traditional base. Ukanti le mibhiyozo iza kusingathwa kwibala laseKhayelitsha kwisixeko saseKapa ngomhla we-11 kuJanuwari. Lo mbhiyozo uza kuba yenye yemibhiyozo ye-ANC eza kuba neqaqobana labalandeli, ukanti lo mbutho ugqibele ngo-2015 ukuzokubhiyozela lo msitho kweli phondo. Usapho luka-Constable Kellen Andrews kunye noluntu belubamba umngcelele woxolo ukumkhumbula imisebenzi negalelo lakhe abenalo kwinkonzo yesipolisa. U-Andrews ebeneminyaka engama-30 ubudala wadutyulwa wabulawa ngobusuku olwandulela unyaka omtsha eKatanga, eGalvindale, eGqeberha emva kokuba imoto nogade beyisebenzisa iye yonakala. Lo mngcelele uququzelelwe lusapho lwakhe noluntu lwale ngingqi ngenjongo yokuhlaba ikhwelo ebulungisa kunye neemeko zokusebenza ezikhuselekileyo kumagosa esipolisa. Iqela labahlali lenze umngcelele kwilokishi yaseKhatanga ngelokuxhasa usapho lwepolisa elibulawe lisemsebenzini. Utamkhulu kaKellen owadlala indima enkulu ebomini bakhe umchaze uKellen njengomntwana owayenesimilo, ekrelekrele kwaye exabisile kakhulu imfundo. Very polite, very well mannered, and always very ambitious. Amapolisa abambe abarhanelwa ababini ngesisehlo. Usapho luthi luyakuvuyela ukubanjwa kwabarhanelwa. We just feel good about this arrest being made, but let us address the issue of the violence and the fact that so many young children are involved in this. Owesakuba ngumcuphi kwisikhululo samapolisa eGalvindale nokwangutata kaKellen umemelele ukuba ziqine izigwebo kubabulali. These people, they don't fight fair. I wouldn't even call them people. These animals, they don't fight fair. Abahlali bahlaba ikhwelo kumphathiso wamapolisa ukuba ongeze imoto zamapolisa kwisikhululo samapolisa kule ndawo. There is not enough vehicles at this station, and the minister must hear this from our community. I want you to shout it out! Shout it out! Shout it out! Abasemagunyeni bathi ngenxa yobuzaza beletyala uxwebhu lwezikhalazo liza kusiwa nakumphathiso wamapolisa. We are going to take this memorandum. Of course, it will reach the office of our provincial commissioner. I know what she's going to do, hand over to the national commissioner and to the minister. So therefore the minister will also have this petition. Abarhanelwa kulindeleke ukuba bavele enkundleni kaMantyi ngomso. Kwindaba ezingena ngoku ubanjiwe umrhanelwa wokugqibela nobekudala efunwa ngamapolisa ngokuphathelene nesiganeko sokubulawa kwabantu elusikisiki eMpuma Koloni. Amapolisa aye avalela ibhasi ebekhwele umrhanelwa eQonce nebisingise eKapa. Lo mrhanelwa uneminyaka enama-20 kulindeleke ukuba avele kwinkundla kaMantyi yaselusikisiki kungekudala. Umkomishinala waseMpuma Koloni uNjengele uNomthetheleli Mene ukwamkela ukubanjwa komrhanelwa ze wancoma umsebenzi omhle wamapolisa.
Itshanhliziyo lezemfundo uHendrick Makaneta lixhalabile zizikolo ezinyanzelisa abazali ukuba bathenge iuniform kwiivenkile ezichongwe zizo. Uthi abazali mabanikwe ithuba lokuthenga kwiivenkile ezinamaxabiso afikelelekayo. Makaneta umemelele ukuba kungafakwa yonke into kuluhlu lwezinto ekufuneka zithengwe ngabazali nezifana ne-toilet paper. I think that many schools, even today, this year 2025, there are schools which have monopolized this industry of uniform. To say parents will only buy at this firm or at this location or at this own shop, rather. Yeah. And for us, that is a cause for great concern, because you then limit parents in terms of where they should buy. And you'll find that there are other shops which are quite cheaper. Yeah. The parent cannot buy there simply because they are restricted. But the Competition Commission made a ruling recently to say there must be open competition. Parents should be allowed to go and buy anywhere where they wish to buy. The only exception, of course, would be if you look at other schools, they may have their own emblem. Ingcali zoqoqosho ziyaqikelela ukuba kulo nyaka uqoqosho lweli luza kukhula ngomyinge ka-1.5%, kodwa umbuzo ngokuba ingaba oluhlumo luza kwenza umohluko kusini na kwingxaki ejongene neli lizwe yentswela-ngqesho, ingakumbi kubantu abatsha. Kusinabisela banzi ngobume bezoqoqosho kulo nyaka sihleli noVuyo Qhwesha noyingcali yezoqoqosho. Vuyo, masikwamkele. Ndibulele sisi, mandibhotise kuwe, ndibhotise nakubaphulaphula emakhaya. Ndicela ukwenza i-disclaimer yokuqala ethi andizanga ukuzopha i-financial advice. Ndilapha, excuse me. Ndicinga uba eyona nto ibalulekileyo neyona nto iphambili kakhulu xa sijonga lo 1.5% ukuthi uqoqosho luzawukhula ngayo. Isuka phi? Isuka ku-National Treasury, isuka ku-South African Reserve Bank, which are very reputable sources. Kwelinye icala, umongameli welizwe uqikelela ukuba uqoqosho luza kwenyuka ngo-3.3%. Loo nto ke sisi ithi aba bantu bonke bangamatshantliziyo. Kodwa ngokweripoti ka-National Treasury, kusukela ngo-2012, uqoqosho belisaya kukhula ngo-0.8%. So noko lo 1.5% mbona ngathi noko mhle compared to i-past esisuka kuyo. Sithe xa sivula sabe sidibana nepetroli, amaxabiso epetroli anyukayo. Endicinga uba fanuba ke loo nto ayithi uqoqosho luzunyuka kuba sithe xa sivula sabe sijonge phantsi kwicala lezepetroli. Kubalulekile uba si-understand ukuba xa sithetha ngokukhula koqoqosho lumejariswa ngento ekuthiwa yi-GDP, which is a metric that is used. So ipetroli yona ifoma inxalenye yantoni i-GDP phantsi kwe-consumer expenditure, but zikhona ezinye izinto ezinjenge-like export, urhwebelana namanye amazwe. Zikhona ezinye izinto ezinjenge, for example, ukwakha esinako ezinokukhulisa uqoqosho. So ndicinga uba fanuba kwangoku masingancami ukuthi uqoqosho aluzukhula uMzantsi Afrika sisaqala unyanga ngenxa yepetroli. Vuyo, undibethe emlonyeni ngoba bendizayimention indaba yepetrol into yobana ngaba sithe nje sivula unyaka sabe sigqejwa elona duma linguphiyo, into esiyiqhelileyo ke leyo. Kodwa ke eli themba livelaphi? Sisam ndicinga uba fanuba eli themba linezizathu ezibalulekileyo kwaye futhi ezingundoqo. Esokuqala, sibonile xa kuzophela unyaka last year iSouth African Reserve Bank isehlisa umzekelo ii-percentages esiboleka kuzo, abantu bazibiza ngoba zi-repo rate, eziye zichaphazele into ekuthiwa yi-inflation ke eyenza izinto esizithengayo ezitolo zibize kumaxabiso aphezulu. So sithe xa sibona olwatshintsho nako sabona utshintsho kwi-prices zisehlika. So yenye yezinto leyo eyenza noko sibe nethemba ukuba uqoqosho luzawuhamba kakuhle kulo nyaka sikuwo. Vuyo, nangona uqoqosho siye silubone lukuhluma kwamanye amaxesha, kodwa sijongene nemeko enzima yentswela-ngqesho. Zeziphi mhlawumbi urhulumente izinto azawuqinisekisa kuzo into yobana ngaba amathuba emisebenzi ayadaleka? Zininzi indlela sisi urhulumente enokuqinisekisa ngazo. Enye yazo sinokuthetha ngento ekuthiwa zii-reforms ekudala siziva zithethwa ngabantu apha ngaphandle. Kwii-reforms xa singasebenzisi nje igama elikhulu le-English lutshintsho. Xa sithetha ngotshintsho make sithi kwenziwa umgwaqo umzekelo elisikisiki. Xa kusenziwa laa mgwaqo ukudla ngokuthiwa sisi xa ungaba usakha laa mgwaqo ufumene laa thenda kwakho laa mgwaqo, qasha abantu baselisikisiki elaa xeshana. But siyazi uba noba abantu beqashiwe kwexeshana
once iphele la contract aba bantu basala bengenamisebenzi. So olunye lo shintsho engicima fanele urhulumente nokuqinisekisa ngalo lokuba abantu xa bethe baqashwa la contract xa isuka phala sikisini masithi mhlambi iya eKZN mayihambe nabo abantu naliphi iqeshe eKZN mayihambe nabantu baqeshe eKZN ukuqinisekisa uba asithethi ngabantu abaqeshwe okwexeshana but sika abantu abaqashiweyo like a permanent contract umzekelo. Abatyali zimali kuhlala kutyholwa ngelithi bahleli phezu kwemali ngakumbi kweli loMzantsi Afrika ingathi kuba madolwa nzima kuba mabatyale imali zabo apha. Ingaba mhlawumbi umongameli ikhona into ayenzayo uqinisekisa into yobana ngaba uyabashukumisa abatyali zimali? Ndicinga xa sithetha ngabatyali zimali sithetha ngeendidi ezimbini. Kukhona abatyali zimali abasuka apha ekhaya singababuza mhlawumbi ngaba yi-private sector okanye kwa urhulumente kwayena. Kube khona abatyali zimali abasuka ngaphandle. Abatyali zimali ixesha elininzi siswami into ebaqhubayo baqhuba into sithi political stability in a country. Ungaba inzolo ikhona na kwabo baphetheyo kwaba basemagunyeni na. Endicinga fana ba oko waqalayo umongameli ukuhlala ehlaleni sakhe nokinzolo siyibonile ezizweni lethu. Besakuba nezitrike ezininzi endicinga fana bazithe zehla emveni kwexesha obe engenele esikhundleni. So yenye yezinto yokuqinisekisa ba ukhona ukuthula elizweni. So ndicinga fana baba nokuqhuba benze sure ba ukhona ukuthula esizweni ngokuprovide i-service deliveries abasithembise abahlali. Ingaba kwinto edibene nenguqu ingaba kudala sisiva into yobana ngaba kuthethwa ngenguqu i-reforms ingaba ikhona mhlawumbi into eyenzekayo? Ndicinga fana basesam zikhona izinto ezenzekayo. Zintoni ezo nguqu vuyo? Zininzi izinto ezenzekayo. Umzekelo besike saxakwa zi-trucks ezininzi apha ezindleleni ingakumbi kwiprovince yaseKZN kuba ii-rails zika-Transnet bezingasebenzi. Kodwa apha ekupheleni konyaka enye yenguqu sizibonile ilantsika i-Transnet rails ziqala ukusebenza, sizibonile ii-port ziqala ukusebenza, reducing ii-trucks ezindleleni, reducing ii-accident ezindleleni. Zininzi ke nakwi-water side of things khona izinto eseziqaliwe kwelaa cala ezenzakalayo. Endingenaxesha lininzi lokuzibalela zonke nakwicala le-technology zikhona. Ingaba ubumongameli bukaDonald Trump buzaba nefuthe elingakanani kuqoqosho lweli loMzantsi Afrika nakwilizwekazi Afrika liphela? Xa bendijonga siswam iSouth Africa kumazwe namazwe erhwebelana nawo ilantsika i-United States is number 3 at 10% xa sijonga i-exports and sitting around 9.9 xa sijonga i-imports. Kukhokha ke iChina kulandela iGermany kube yi-United States. So ndiveza ololuvo kuba ndisithi ke is one of the biggest partners esinazo as a country. Ndicimba ukungena kwaDonald Trump if umzekelo kuyashukumisa urhwebo zivumelano phakathi kwethu nabo loo nto inokusichaphazela kakhulu ingakumbi xa uqaphela ukuba iSouth Africa ililungu eliphambile kwi-BRICS. And njengoba usazi kukhona izimvo ezininzi uba that we are forming a BRICS currency enokwenza i-America umzekelo phantsi kwe-leadership kaDonald Trump yenze i-sanction ku-South Africa enokutemperisha nala 10% we-export esiwenzayo ostrengthenisha i-currency yethu. So zininzi iinguqu ezizakwenzeka kuzawuxhomekeka kuba sithini na ne-BRICS ubudlelwane bethu nabo. Vuyo enkosi kakhulu bhuti siyabulela ngexesha lakho. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Koske mamqwathi noncuthi kudesk yendaba ndiyabulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethu nedeskeni yam yemozulu mlakhe igama lam ndikuthabile Makhaphela ndinzwakazi yabathembu mvanje yenjenje imozulu sawe sivuke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku umfanekiso wethu oqala onabileyo kakhulu kwiziganeko ezenzekayo kuMzantsi Afrika kuphela njengokuba siyabona noko izulu limathumba ndakampela nje phantse konke nje apha eMzantsi Afrika yabona phaa kumantla futhi kumntla-mpuma njengalo lonke futhi lapho lapha kaloku kompumalanga Emelo kwasekuseni phaya bevuswa lishumi nje likhatshwa sisibhozo bahambe nosuku lwabo beluqongqotha kakuhle futhi ngezo ntshizane ezithe xhaxhe ngamashumi amabini nje azaphinde abe nesibini kanti wona mbukele ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu sibona ngefondo lokuqala liphike lona liphaya kaloku ephondweni lasempuma koloni ngamandla futhi busegqibeka phaya neziphaluka kwasekuseni futhi qabetawe ngamafu kakhulu phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisitobo mbukele ekhaya masithichu ngokubanzi sijonge ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni lase-Free State lonke mbukele lo phondo lapha kaloku kumbindi apha eMzantsi njengapha kumantla futhi ko-Sasolburg nazo zonke nje ingingqi ezikufupha kwasekuseni futhi kuyaduduma kuyabaneka ngeshumi elikhatshwa sisibhozo
kanti ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso ngamandla phaa kwimpumayela phondo namazantsi busegeorge kwasekuseni phaa kufuthi kwakhona namafa xhapha ke yonke laa ntsasa ngelashumi nje elikhatshwa siso isihlanu bukeleka likhaya baphila ngolu hlobo kwakhona phaya ephondweni lasenorthern cape ngomso amantla walaa phondo njengaphaa kaloku ko-uppington ngexesha lasekuseni phaya bevuswa lelo shumi nje elikhatshwa sisixingi naphaa kokurumani kumantla walaa phondo phaya ngorhatya ngala 30 degrees xa bezawula labona ke phaya ephondweni lasenorthwest ngomso naphaa kumazantsi futhi morlong kwasekuseni futhi zikhona imvula iintshizane neendudumo ngamandla phaya ekuseni nasebloemhof xa bevuka phaya ngeshumi nje elinesibhozo bona ke benjenje phaya ephondweni laserhawutini phaa ngamandla ke futhi bakumantla futhi kotsuwane kwasekuseni phaa kuyanetha zonke nje laa ntsasa ngawo la 20 naphaa koBonkonspruit kumbindi welaa phondo ngaye kaloku la 25 degrees zebona ke benjenje phaya ephondweni laselimpopo likumandla ke emzantsi afrika lophondo naphaa kwimpuma yalo njengaphaya kophalaburu ekuseni futhi bevuswa phaya ngamashumi nje mabini akhatshwa sesihlanu kusanetha nje yonke laa ntsasa ngo-34 xa bezalela kanti ke sehle njalo futhi ibukelekayo ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomsa amazantsi kostandartini ekuseni futhi zikhona iintshizana ezithe xhaxha ngamandla futhi ngelashumi nje elikhatshwa sisibhozo ibukelekayo ndivule ndam bethina kule deska yam ndiyivale ndiyisonge phaya kwazulu natal ngomsa amazantsi futhi kokstad ekuseni futhi ngabanda ngelo shumi nje likhatshwa sisine naphaa kumbindi welaa phondo njengaphaya kopeter maritzburg ngorhatya beyivala imini ngamashumi 22 mna ndikuthanda kangaka xesha elimyoli kanti ukazifumana izindaba ezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi nowethu.